Bini yago chwng Bini yagulo sir. Bini yagulo chwng sikaro. Bini yagulo, bini yagulo. Chini bwskango chwng khoroknwi sir tongo, chini ayuk sir tong, chwng tolao borokno risa rinai borom rwi yachaknai. Sir Birchandra Debbarma tai Sir Pradip Debbarma. Chini Tripura Employees Federation Central Committee ni Vice President khoroknwi, Sir Sri Kumar Debbarma tai Sir Sojindra Debbarma, borok chini District President. Chini Bubagrani je Greater Tipraland no chwng je movement khai tongmani, Tipra Motha ni je ideology no baksa tabuk khaiya borok. Ang nugo kwbangma amtwi kormochari wng hai. Lama gato, chini dukan pato, chini kwbangma borok hamya spread kok rok bigwi tongo. Kormochari ni kaisa kok, obo parang borok belai khe khwnao, cherai rok belai khe khwnao. Borok Tipra Mothani worker, Tipra Mothani warriors, je babe samung khaio, norokni bo haino ground o ongkharwi lama himwi maya phano norokni je bukhuk, norok je uansukmani, obo kintu jothesto chwng ma pinnai. Karon chwng sai mano, Biplab bahai khe o, Biplab kuno dino ek lok wngya, Biplab salsa bai wngya. Biplab onek dini pore chwng bino somalochona khaite, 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 borok ni bwkhao sogwi te, sogwi te, sogwi te, tarpor se Biplab sristi. Norok sai mano jothesto. Rusu chong.